Esimese küsimusena ma uuriks, et olge head, andke käega märku, kui paljud teist töötavad. Ja, peaaegu kõik töötavad. Ja kui paljud teist töötavad asutuses või organisatsioonis, kus on kolleege, kes on pärit välismaalt? Ja, umbes pooled. Ehk siis ma ei tea nüüd, kui paljud teist on värbajad, aga vähemasti see kokkupuude, et kui minu kolleegide hulgas on välismaalasi, on siin olemas. Mina räägin täna siis natukese välisvärbamise võludest ja valudest või siis väljakutsetest. Ja ma olen plaaninud, et mu see ettekanne on üsna üldine, katan selliseid kogemusi ja mõtteid, mis on aastate jooksul tekkinud, aga ma olen väga avatud igasugusteks väga praktilisteks ja spetsiifilisteks küsimusteks pärast, et kui tahate mõnda juhtumit, mõnda olukorda täpsemalt läbi arutada. Aga jah, mina olen Laura ja miks ma täna teie ees siin seisan, on see, et viimased 11 aastat ja tegelikult järgmisel nädalal saabki 11 aastat ettevõtte Move My Talent loomisest, olen siis olnud kaasasutaja ja tegevjuht sellises ettevõttes nagu Move My Talent. Meie tegeleme välistalentide värbamise toetamisega. Ehk siis meie kliendid on Eesti tööandjad, kes värbavad inimesi kõikjalt üle maailma ja meie roll on aidata neid immigratsiooniga, aidata nendel välismaalastel ja nende peredel siin kohaneda ja toetada organisatsioone, kui nad muutuvad kultuuriliselt mitmekesisemaks, et kogu see vaev ja ressurss, mis on läinud sellesse värbamisse, et see tasuks ka ära, et kolleegid suudaksid hästi tööd teha koos. Ja ma arvan, et võib-olla selle ettekande või selle esitluse illustreerimiseks oleks hea minnagi 11 aastat tagasi, ehk siis sellesse aega, kui ma alustasin. Ma olen elanud välisriikides, olen elanud ja töötanud mõnda aega Suurbritannias ja Ameerika Ühendriikides, tulnud tagasi, töötanud siis mõnda aega haridussektoris ja ühel hetkel tundsin, et relokatsioon, et selline teenus on miski, mis Eestis võiks olemas olla. Ja ma mäletan, kui me 11 aastat tagasi alustasime, ma hakkasin tegema selliseid külmi kõnesid ja meile meie tol hetkel suurimatesse asutustesse, eeldades, et neil on kindlasti rahvusvaheline meeskond. Võtsin ühendust suuremate tarkvara, finants, tööstusettevõtetega, et uurida, kuidas on teie olukorras, teie organisatsioonis lahendatud välisvärbamise küsimus, kas teil on sellega kaasnevalt mingeid muresid, kas on midagi, millega saaks toetada. Ja minu üllatus oli väga suur, kui ma käisin kohtumistel, kusjuures ka siin Ülemiste linnakus. Ülemiste linnak on selle ajaga väga palju muutunud. See maja oli olemas mõne ettevõttega, kes siin majas või kõrvalmajas toimetas, ma ka kohtusin. Ja ma olin väga üllatunud, kui see tagasiside oli selline, et nii põnev teenus, nii huvitav teema, aga meil ei ole ühtegi välismaalast. Võib-olla üks on, aga tema tuli Eestisse 10 aastat tagasi, sest ta abiellus ühe kohalikuga. Ja mida ma kogesin ja tajusin sellel hetkel, oli see, et ettevõtetel oli väga suur hirm. Ühest küljest tunti, et mul vist ei olegi vaja välismaalast värvata. Milleks? See vaev on nii suur. Teiseks need hirmud sellega seoses, et kuidas me korraldame töökultuuri. Meil on ju kõik eesti keeles. Meil on dokumendid eesti keeles, meie kolleegid räägivad eesti keeles või äärmisel juhul eesti ja vene keeles. Milleks seda kõike vaja? Hirmud kultuuriliste erinevuste, usu küsimuste ees ja see vastuseis ja vastumeelsus oli väga suur. Ja ma pean ütlema, et see 11 aastat on olnud meeletu muutus. Et ma tunnen ennast väga privilegeerituna, et mul on olnud võimalus näha kõrvalt meeletut arengut. Sest et praegusel hetkel, kui me läheme väga paljude suuremate ettevõtete, aga ka väiksemate ettevõtete veebilehele näiteks ja vaatame, mida nad ütlevad meie ja meie kultuuri või meie inimeste kohta, siis seal öeldakse uhkusega selliseid asju, et meie meeskonnas töötab liikmeid 57 erinevast riigist või meie organisatsioonis on räägitakse 62 erinevat keelt. Ja selle 11 aasta jooksul on mul olnud siis võimalus toetada koos oma meeskonnaga enam kui 300 organisatsiooni, kes on muutunud selle aja jooksul rahvusvaheliseks ja värvanud välismaalt. Me oleme aidanud relokeerida enam kui 4000 välismaalast Eestisse ja selle teekonna jooksul ma olen näinud väga suuri rõõmuhetki ja arenguid ja positiivseid kogemusi, aga samas ka valusid ja vigu, mida on tehtud ja selliseid valusaid õppetunde. Ja see tegelikult ongi, mida ma tahan täna teiega jagada. Ehk siis need rõõmud, mida võib kaasa tuua endaga välisvärbamine ja see, kui sa muudad oma organisatsiooni mitmekesiseks kultuuriliselt ja avad selle rahvusvahelistele talentidele, aga rääkida ka nendest riskidest, mis võivad tekkida ja mis sellega kaasnevad ja võib-olla natukese ka seda, et kuidas siis neid riske maandada, vältida või kuidas teha seda välisvärbamist targemini. Ja nagu ma ütlesin või nagu sai ka tutvustatud, et ma ise ei ole värbaja, küll aga ma arvan, et minul ja mu meeskonnal on väga hea
võimalus näha seda protsessi kõrvalt. Ehk siis tavaliselt astume me oleme oma klientide strateegiliseks partneriks ja astume pardale siis, kui on tehtud see otsus, et jah, me nüüd võtame selle inimese sealt, kus iganes ta maailmas on tööle ja toetame teda kuni siis siin kohanemiseni. Aga alustame positiivsest. Alustame sellest, et mis on need võlud, mis võivad kaasneda sellega, kui värvata talente kõikjalt üle maailma. Et kõigepealt kindlasti see, et tekib juurdepääs inimestele. Eks ju, meil on Eestis 2 suurt probleemi. Ja ma mäletan, kui me alustasime, siis oli juba juttu struktuursest tööjõupuudusest teatud valdkondadest. No ühel hetkel hakkas see king nii kõvasti pitsitama, et inimesed pidid tulema oma mugavustsoonist välja, muutma oma töökeelt, muutma oma protsesse, tegema neid kallimaid värbamisprotsesse. Aga mida see lahendas, on siis see, et see aitab saada neid inimesi, esiteks, keda meil arvuliselt ei ole, ehk siis mõnes sektoris me räägime lihtsalt inimeste puudusest ja kindlasti ka väga niši teadmisi ja oskuseid. Et kui me ikkagi mõtleme Eesti peale, selle peale, kui vähe on meil siin ülikoole, mis on need valdkonnad, mida siin õpetatakse ja võib-olla ka see, et milliste kogemustega inimesi meil siin on, siis paratamatult teatud oskused jäävad puudu. Rääkimata siis turuspetsiifilistest oskustest. Et näiteks keegi, kes tunneb Ladina-Ameerikat väga hästi või keegi, kes Lõuna-Euroopas toimetab mingisuguste klientidega, et me ei räägi siin ainult müügitööst, aga ka näiteks inseneerias, tarkvaras, väga paljudes valdkondades on meil Eestis puudu teatud oskuseid. Ja see valmisolek, et ma tegelikult avan oma uksed inimestele kõikjalt üle maailma ja vaatan neid oskuste põhjal, mitte siis võib-olla selle kultuuri, keele, nahavärvi, passi järgi. See võimaldab saada neid oskusi, mis organisatsioonis on puudu. Siis teine teema, või teine võlu, mis kaasneb välisvärbamisega, on kasvav mitmekesisus ja tegelikult sellega kaasneb innovatsioon. Ja siin on miski, mina täna ei räägi oma lõputööst, kuigi 2015 aastal ma kaitsesin oma magistritöö sellel teemal, et kuidas toetada mis tugiteenused toetavad välistalente Eestis kohanemisel. Aga meil on väga palju uuringuid, mis näitavad seda, et mitmekesisus, nii kultuuriline mitmekesisus kui üleüldse mitmekesisus toetab ettevõtet ja on nii-öelda ka äriliselt mõõdetav. Et näiteks 2020 McKinsey uuring Diversity Wins ehk siis mitmekesisus võidab, näitas, et kui me vaatame selliseid homogeenseid versus siis mitmekesiseid organisatsioone samas sektoris, siis tegelikult mitmekesistes organisatsioonides on kasumlikkus ligi 35% suurem. Samuti on uuringud välja toonud seda, et innovatsioon on palju suurem mitmekesistes organisatsioonides, lahendusi leitakse, nii-öelda probleemi lahenduste oskus on parem aga selle juures ma pean ütlema, et see võlu tuleb kaasa siis, kui see on hästi juhitud. Ehk siis, kui sa suudad seda mitmekesisust teadlikult ja hästi nii-öelda juhtida ja planeerida ja sellega arvestada. Aga jah, et see toob uusi ideid, sellepärast et ütleme, need, kes teist puutuvad kokku värbamisega, võib-olla teate ka seda vahet, et kas ma värban kedagi, kes oleks nii-öelda culture fit, et ta kultuuriliselt sobiks meile, või ma värban kedagi, et ta oleks culture add. Ehk siis ta sobiks meile, aga ta tooks oma tausta, oma kogemuste, oma perspektiiviga midagi uut juurde. Sest et hästi lihtne on värvata kedagi, kes on meile väga sarnane, kes on võib-olla ealiselt meiega sarnane, eks ju, me saame samadest teemadest rääkida, ta on lõpetanud sama ülikooli, võib-olla käinud samas keskkoolis isegi, ma tean kohe, mis taustalt tuleb, mis oskused, milline sitkus. Aga kui me oleme kõik ühesugused, siis me näeme ka probleeme ühtmoodi, me näeme ka lahendusi ühtmoodi ja kui me tahame minna globaalsele turule, siis me pakume midagi ainult nendele, kes näevad asju nii nagu meie, aga kogu maailm ei ole nii nagu meie. Ehk siis mitmekesisusel on väga suur väärtus. Ja ma pean tooma näiteid, et ma olen ka ise teinud läbi selle teekonna, kuidas meie valdkonnas siis mul oli alguses usk, et selleks, et toetada inimesi nende kohanemisel, sa pead olema kohalik. Teadma siinset seadusandlust, suutma vastu seista ja vahel võidelda oma klientide eest ametiasutustega ja väga pikalt ma seadsin ikkagi üheks eelduseks selleks, et meie meeskonnaga liituda seda, et sa pead olema kohalik, kes räägib hästi eesti keelt ja tunneb siinset elu läbi ja lõhki. Aga tegelikult on meie meeskonda liitunud samuti erinevatest rahvustest inimesi, on neid, kes on eesti keelt osanud teatud määral, aga samas on ise selle teekonna läbi teinud, et nad on siia tulnud, siin kohanenud.
Meil on inimesi, kes võib-olla otseselt ei paku meie klientidele teenust, meie näiteks turundaja ja materjalide looja on pärit Indiast ja kogu see mitmekesisus on tegelikult andnud ka meile hoopis teise perspektiivi ja oskuse näha oma klientide vajadusi teistmoodi, kui mina eestlasena ja kohalikuna seda oskaksin näha. Ja võib-olla viimane võlu, mida see mitmekesisus ja välismaalt värbamine annab, on selline konkurentsieelis ka selles osas, et see toetab sinu tööandja brändi. Et sa oled, eks ju, viimasel ajal mitmekesisus on teema, mis ei ole ainult nende jaoks oluline, kes seda hinges tähtsaks peavad, vaid paratamatult selleks, et sind võetakse üldsegi kusagil laua taha vestluses, sa pead tooma välja seda mitmekesisust, sa pead seletama, kuidas sa kaasad inimesi ja see toetab sinu tööandja brändingut ja see aitab sind see loob sulle sellist positiivset kuvandit ka rahvusvahelisel turul ka oma toodet või teenust müües. Aga nii, see on positiivne pool. Kahjuks on mündil 2 poolt ja olles töötanud 11 aastat nende rahvusvaheliste organisatsioonidega, ma tean, et neid komistuskive on ja ma jagan võib-olla paari erinevat teemat. Et esimene neist tegelikult haakub üsna palju sellega, mida George rääkis. Ehk siis värbamiskiirus, aga siia juurde lisandub ka kulu. Välisvärbamine on kallis. Keegi ei tee seda lihtsalt sellepärast, et võiks ju teha. Tavaliselt on seal ikkagi suur vajadus taga. Ja millega siis peab arvestama, on see, et kui sa värbad kedagi välismaalt versus Eestist, immigratsiooninõuded, registreeringud, mida sa pead tegema, sa pead olema kursis kõigega, mis su ümber toimub. Kunagi ei tohi eeldada. Isegi siis, kui sa ise oled kõik asjad läbi vaadanud, alati pead ka kontrollima seda, et kas sul see välistalent on kursis sellega, mis on ta õigused, mis tal on. Ma olen kogenud neid olukordi, kus keegi tuleb Eestisse, arvab, et tal on piisavalt viisavabu päevi, aga siis ühel hetkel selgub, et oih, ta oli valesti lugenud või valesti arvestanud. Ja see ei ole mitte tööandja poolt valesti tehtud protsessides, vaid töötaja vähene teadlikkus. Ehk siis sa pead mõtlema ka selle töötaja eest, eks ju. Olen kogenud olukordi, kus keegi läheb taotlema Eesti välisesindusse viisat ja ometi me mõtleme, et Eesti on riik, kus kõik on läbipaistev, kus sa saad alati võtta ühendust ametiasutustega, aga kus mingil hetkel saatkonna töötaja otsustab, et ta tahab 3 lisadokumenti, mida pole kusagil kirjas ja sa pead igaks juhuks need sammud läbi mõtlema. Või siis regulatsioonide muutused. Et sellega kaasneb lisakulu, lisavaev ja tegelikult, kui me nüüd räägime värbamisest, siis väga suur vahe on riigil ja sa pead tõesti teadma neid nüansse. Et näiteks kui me mõtleme, et meil on Euroopa Liidu riigid ja siis kolmandad riigid, see on võib-olla väga suur vahe. Kui sa värbad tippspetsialisti Brasiiliast, Brasiilia on nimelt riik, kust sa saad viisavabadusega tulla Eestisse, olla siin 3 kuud viisavabalt, värbad tippspetsialisti Brasiiliast, siis tegelikult sa saad selle tehtud 3-4 päevaga. Registreerid tema lühiajalise töötamise, mis annab talle õiguse siin töötada, saad kohe lennupiletit, ta on siin, sama nädal võib ta alustada. Ja samas mõnest teisest riigist tulles võib see protsess kesta 4 kuud, sest mõnest riigist pärit inimesed ei saa viisatki taotleda. Nad peavad välismaal taotlema elamisloa, enne kui nad üldse saavad siia tulla. Ja samas ma olen näinud olukordi, kus tööandja on leidnud sellise väärt talendi, et ta on valmis seda 4 või 5 kuud ootama. Aga seda on oluline kõike teada, sest et üldjuhul on ikkagi nii, et mul oli juba eile vaja seda inimest, eks ju. Et kui me räägime värbamiskiirusest, siis tihti värbajad, eriti kui organisatsioonis on palju värbajaid ja nad ei tegele immigratsiooni küsimustega, nad isegi ei tea. Nad võib-olla kategoriseerivad, et eestlane ja välismaalane, eks ju, 6 aega ette teatamist ja väljaspoolt midagi peab tegema, aga tegelikult siin on neid nüansse väga palju. Ja samuti kaasneb sellega siis väga suur kulu logistika peale, et mõnest riigist tulles pead sa kõigepealt reisima mõnda teise riiki, et saada üldsegi seal Eesti viisa ja võib-olla sul on vaja viisat, et sinna riiki ka minna ja alles siis saad sa siia tulla. Ehk siis sellega kaasneb erinevaid selliseid juriidilisi ja logistilisi probleeme. Samuti me eeldame, et kui inimene tuleb tööle, eks ju, et ta saab kohe keskenduda ja tegelikult kusagile uude keskkonna mindes ka meie siin Eestis töökohta vahetades alguses on kõike nii palju. Infot on nii palju. Muidugi on see nii-öelda alguse innustus, eks ju, sa oled vaimustuses sellest uuest rollist, aga sa pead nii palju õppima. Aga nüüd mõelge välistalendi peale, kes tuleb siia teisest riigist. Tema peab sellega paralleelselt hakkama saama ka uues riigis kohanemise kurviga, eks ju. Tema jaoks on kõik teda ümbritsevas uus. Ja hästi oluline on mõista,
ja toetada ja see viib selle kulu või vähemasti ajalise kulu ja mõttekulu, nii palju, kui te peate temaga nagu kaasas käima, veel suuremaks, sest et see välistalent peab leidma endale siin kodu, peab mõtestama läbi selle, kuidas ta saab kasutada ühistransporti, kui ta tuleb perega, kuidas leida lastele lasteaiad, koolid, meditsiinisüsteem, et neid aspekte, mis tema peab iseenda jaoks läbi mõtlema, on lihtsalt nii palju rohkem ja on oluline sellega arvestada ja arvestada sellega, et see mõjutab ka tema võimekust ja valmisolekut tegelikult kõike tööl endasse sisse võtta ja kohe panustama hakata. Ja nüüd, kui see algus, need esimesed intensiivsed nädalad on möödas ja inimene on justkui siin kuidagi leidnud oma koha, eks ju, tal on kodu, ta toimetab, siis tegelikult me ei saa ära unustada kohanemise kurvi ja vajadust tunda, et ma kuulun kusagile. Ma ei tea, kui paljud teist on kursis, mis asi on üldse kohanemise kurv, kui me räägime teoorias. Ma näen, Karin noogutab pead, aga võib-olla teile teistele, et kohanemise kurv on siis selline teoreetiline mudel, aga mis ma arvan, kõik, kes on elanud välismaal, on seda või on kolinud teise riiki isegi või teise linna, on seda äkki tundnud oma nahal, et üldjuhul muutusega kaasab selline nagu kurv. Alguses on selline mesinädalate faas, kus ma tunnen, et kõik on nii uus, Eesti on nii äge, siin on ilus loodus, proovin neid restorane, ilus vanalinn, aga ühel hetkel see uudsus kaob ja jõuab kohale igapäevarutiin ja elu. Ma pean leidma lapsele kummikud lasteaeda ja ma isegi ei tea, kust poest neid osta. Mis need piimatooted siin on, hapukoor, kohupiim, mis asjad need on? Kuidas ma saan perearsti juurest saatekirja eriarsti juurde? Kuidas ma tellin mingisugused raamatud? Neid olme asju, mida peab korraldama, on nii palju, et see stress või see heaolu tunne langeb, sinu kohanemise tunne langeb ja tekib justkui kultuurishokk. See termin on kultuurishokk. Tegelikult ei ole see, et meie laul või meie toit või midagi šokeeriks, aga lihtsalt see hulk informatsiooni on nii palju ja kaob ka see esialgne motivatsioon, et miks ma siia tulin, eks ju, alguses tuldi siia mingisuguse eesmärgiga, aga see nagu ununeb. Ja ajaliselt juhtub see kuskil 2., 3., 4., 5., 6. kuu jooksul, see on individuaalne ja selle kurvi sügavus väga varieerub ka sinu iseloomust ja sellest, kas sa parasjagu töötad või sa oled äkki kodune partner, kas sul on keegi sinu ümber. Aga mis siis juhtub, on see, et tegelikult selles madalpunktis inimesed hakkavad kõhklema, miks ma siia tulin. See riik on tobe. Ma ei ole mõeldud, võib-olla uude riiki kolimine oli halb mõte. Ma ei olegi mõeldud teises kohas olema. Läheks kusagile mujale. Kodus oli kõik nii normaalne. Siin on nii nõme. Kodus kõik naeratasid. Siin kõik on kivinäoga, keegi ei ütle midagi. Ja kui sellega nüüd mitte tegeleda, siis inimene läheb ära. Ja kogu see kulu, mis sa oled tegelikult panustanud siia, eks ju, sellele värbamisele, see aeg on kaotatud. Ehk siis tegelikult on hästi oluline mõelda ka sellele, et kuidas toetada selle inimese kohanemist. Sest tegelikult ainuüksi teadvustamine, et selline protsess toimub. Eks ju, me tihti värbajatena mõtleme, et lepingul allkiri olemas, siis ta on siin kohal, uksekaart olemas, arvuti olemas, hakkab tööle, tehtud, hakkame järgmist kohta täitma. Aga tegelikult läheb paar kuud mööda ja siis jõuab see inimene sellesse madalpunkti. Ja me tihti unustame talt küsida, et kuidas sa ennast tunned, kas sul on kõik okei, kas sa vajad mingit tuge. Seda võiks toetada kolleegid, meeskonna, näiteks tiimijuht. Oluline on ka, et inimene ise teaks, et see on normaalne protsess. Et see ei ole see, et mina olen halb kohaneja Eestis ja Eesti ei ole mulle, vaid ainuüksi teadvustamine, et ma tean, et selline madalpunkt tuleb, on juba väike abi. Ja personaliosakond võiks panna ühe arenguvestluse sellesse momenti, eks ju, uurida, kuidas läheb sinul, kuidas läheb su perel, kuidas sa ennast siin tunned, sest et jah, see on see hetk, kus tegelikult, kui me vaatame globaalset statistikat, kõige rohkem minnakse tagasi, eks ju, ajaliselt ka, et see on selline riskiaeg ja pöörata sellele teadlikult tähelepanu. Ja mul on paar soovitust ka, et kuidas seda adresseerida. Ja. Miks ainult välismaale? See kogu aeg tundis mina, kui ma tulen uuele kohale. Ja, muidugi. 5 aastat, ma olen nii tühi. Ja tulen uuele kohale, kõik on korras. 3-4 kuud. Läks ära. See ei ole ainult välismaal. See on tunne praegu rääkida minu elust.
kusjuures see ongi selline muutusega kohanemine ja seda on, see toimub ka minnes uude kollektiivi tõesti, et alguses sul on see alguse vaimustus, alguse innustus ja siis tekib, eks ju, see konfliktifaas. Siin organisatsioonis tegelikult kõik ei ole nii hästi nagu väljapoole paistab ja asjad on teistmoodi. Muidugi, see on normaalne psühholoogiline protsess, aga lihtsalt ka kohanemises on see olemas ja see on midagi, mis on kindlasti nagu sügavam ja kui keegi on tulnud välismaalt, siis see risk on see, et ta läheb ära, eks ju, mitte et ta lihtsalt lahkub tööl. Et see kohanemine, integratsioon on miski, mis vajab mõtlemist ja ma mäletan väga hästi, see oli aastaid tagasi, üks väike tarkvaraettevõte värbas ühe noormehe Lõuna-Euroopast ja meie toetasime immigratsiooniga. Ja küsisime ka, et kas äkki peaks kuidagi mingeid muid lisateenuseid ka pakkuma, kas te tahate äkki mingisugust meeskonnale töötuba või kas ta vajaks äkki sellist natukesega kohanemise tuge? Ei, mis asja? Ta on noor inimene, seljakotiga tuli, saab hakkama, siin ei ole midagi keerulist, ta ei tulnud ju lastega. Ja see oli nii kurb näha, et seesama päev, kui ta sai oma elamisloa kaardi kätte, ta pani ka lahkumisavalduse lauale, ütles, et ma ei tunne, et ma oleks kaasatud, ma tunnen ennast õnnetult ja ma lähen ära. Ja see oli ettevõttele, väikesele ettevõttele umbes 20 töötajat, see oli nagu väga suur kulu, väga suur kaotus, väga suur kahju. Ja me pikalt mõtlesime, et me eeldame, et kõik, kes on meile sarnased ja et mis asja, me oleme tööl sõbralikud küll, aga seal on see lisadimensioon, eks ju, mida meil kohalikel siin ei ole. Küsimus selle näite kohta. Jaa. Tegelikult ka mõõtnud seda, et inimesed, kes saavad tuge või inimesed, kes lahkuvad, et kas seal on seos selles olemas. Praegu ma saan aru, teeme pakkuja, võtta need näited, aga tegelikult on sedasi, et 100 inimest, nendest 60 läksid ära, need ei saanud tuge ja 40 jäid, need said tuge. Või siis näiteks, et saaks vaadata, mis teenuseid on näiteks antud, et teada, et vaataks, et millised ta kindlasti vajab ja millised on need nice to have teenused. Ma ei ole selles suhtes mõõtnud, sest et on organisatsioone, kellel on teatud tugiteenused seesmiselt, eks ju, mingisugune mentori või SEMU süsteem näiteks. Küll aga nüüd, kui me hüppame ajast tagasi 2015 aastasse, kui ma enda magistritöö kaitsesin, ma uurisin seda, et millised tugiteenused toetavad välistalentide või välisspetsialistide sotsiaalkultuurilist kohanemist, ehk siis seda sama heaolu. Ja mis oli üllatav, oli see, et kui tööandjad tol hetkel pigem mõistsid vajadust pakkuda neid nii-öelda käega katsutavaid, immigratsioon, aitame kodu leida, eks ju, et mul on vaja need Maslow püramiidil need alumised asjad paika saada, siis tegelikult, mis palju rohkem toetas, oli see pehme pool, koolitused, keelekoolitus, kultuurikoolitused, et see oli see, mis hüppeliselt tegelikult tõstis nagu nende välistalentide kohanemise taset. Ehk siis sellekohane uuring on väga ammusest ajast ja et see on miski, mis tundub nagu pehme ja nice to have, aga tegelikult see võib olla see, mis su raha kõige paremini kaitseb. Paar aastat tagasi tegi uuringu üliõpilane magistrant ja India kogukonnas ja sama tuli välja, et meil oli hüpotees, et nagu sa nimetasid, et need viisa ja need asjad, aga hoopiski esiplaanile tõusis see sotsiaalne pool, sotsialiseerumine, nagu sinagi mainisid. Nii et jah. Ja nüüd see toobki tegelikult ettevõtte seesmise valmisolekuni, kus on ka komistuskohad, eks ju. Et ühest küljest, kui sa teed selle esimese sammu, värbad esimese välismaalase, see hüppe on suur, eriti kui sa tahad, et oleks tõesti kaasatud. Sa pead dokumente dubleerima 2 keeles või tegema otsuse, et meie töökeel nüüd mingis olukorras saab olema inglise keel ja see võib olla väga suuri väljakutseid osutav, eriti kui sa oled näiteks tööstuses või mingis valdkonnas, kus kõigil ei ole norm, et kõik räägivad suravalt inglise keelt. Mis veel on suur küsimus, on selline nii-öelda kultuuriline tundlikkus ja ka tiimijuhtide teadlikkus, et kuidas panna inimesi tundma ennast kaasatuna, kuidas suhelda kultuuride üleselt, sest ma sellel nii-öelda võlude slaidil tõin välja selle uuringu, et meil tõuseb produktiivsus ja innovatsioon, siis tegelikult meil on ka täiesti vastupidiseid uuringuid, mis näitavad üks, ja mul ei tule praegu peast meelde see ajakiri, kus see ilmus, aga ma mäletan ühte ka personalivaldkonna teadusartiklit, kus tuvastati, et kultuuriliselt mitmekesistes organisatsioonides, kui nüüd mitte hästi juhituna, võib 76% töötajatest tunda kultuurikonflikte ehk siis arusaamatusi suhtlemisel, juhtimisel, probleemi lahendusel, sest et me tihti, kui me käitume, eks ju, me mõtleme, et
me mõistame, et isiksusest lähtuvalt inimene käitub ühtmoodi, eks ju, situatsioon mõjutab, kuidas ma käitun, et kui ma olen tööl, siis ühtmoodi, kodus teistmoodi või kui ma olen väsinud, siis ühtmoodi, kui ma olen puhanud, siis teistmoodi. Aga me unustame ära, et nüüd selle konkreetse teooria järgi seal on ka kolmas tahk, seal on ka kultuur. Minu kultuuriline taust ja need väärtused, need kirjutamata reeglid, millega ma olen üles kasvanud, mõjutavad ka seda, kuidas ma käitun. Aga kui me ei oska mõelda sellele kultuurile, siis me hakkame koheselt hindama seda isiksust, seda inimest. Ja see on miski, mida ma arvan, väga paljud organisatsioonid ei ole mõtestanud. Rääkimata siis sellest, et kuidas teha sellest mitmekesisust, siis just see tugevus, eks ju. Et on hirm, väga tihti ma kuulen, tööandjatel on hirm kultuuri erinevuste ja usuliste erinevuste osas, et kuidas me kaasame kedagi, kes on võib-olla teistsugusest usust, kui meil Eestis ei ole see usuküsimus üldsegi aktuaalne. Et neid muresid on, aga ma saan öelda, et võib-olla väga suuri selliseid nagu konflikte ma ei olegi näinud, mis oleks siis, et pigem need hirmud on tihti suuremad kui see reaalsus, mis siis tegelikult võib juhtuda. Aga nüüd, kuidas nende valudega või nende takistustega hakkama saada? Et mõned natuke üldised soovitused, aga võime pärast arutada, minna ka rohkem detailidesse. Et esiteks üritage ennast kursis hoida muudatustega. Tegelikult on võimalik, muidugi julgustan kasutama selliste ettevõtete nagu meie tuge, eks ju, kes igapäevaselt tegelevad nende nüanssidega, sest ma isegi näen seda, et ettevõtted, kellel on võib-olla kogemus välisvärbamisega, kui nad värbavad kord kvartalis, kord aastas, siis nõuded muutuvad. Alati ei pruugita kõigega olla kursis ja tegelikult me näeme isegi seda, et ühel kuul ühes saatkonnas on ühed ootused, 6 aega hiljem seal on keegi teine inimene ja küsimused on hoopis teised. Et neid nagu jooksvaid muudatusi on päris palju. Aga samuti on tegelikult Eestis väga palju võimalusi saada ka tasuta tuge riigi poolt. Politsei- ja Piirivalveametil on migratsiooninõustajad, kellele saab, ütleme nii, et meili teel vastust saada võtab natuke aega, aga saab helistada tööpäeviti kella 9-3 612 3500 on telefoni number ja natuke pead ootama, aga lõpuks saad kellegi liinile, et saab vastust. Meil on rahvusvaheline maja, kus saab nõustamist, et neid tugiteenuseid on ka riigi poolt olemas, kust siis saada abi. Siis mõtle läbi, kui sa nüüd hakkad värbama kas esimest inimest või võib-olla ka nagu suuremas mahus, et mõtle läbi, milline on sinu enda ettevõtte valmisolek toetada selle inimese relokatsiooni ehk siis uude riiki kohanemist. Et mõtle läbi selle välismaalase teekond tema perspektiivist. Kas te näiteks teate, et enne kui sul on elamisluba, mida väga paljud saavad 3-4 kuud pärast siin olemist, sa ei saa avada mobiililepingut, ilma et sa maksad meeletut deposiiti. Jah, vot. Või kui raske on Eestis leida perearsti, eks ju? Ja nüüd mõelge, et sa oled välismaalane, kes ei tea sellest meditsiinisüsteemist mitte midagi. Või näiteks seda, et enne kui sul ei ole elamisluba, sa ei saa oma lapsi panna avalikku lasteaeda, kui sul ei ole elukoht registreeritud. Taaskord pered väikeste lastega. Või üldse, kui kallis on rahvusvaheline haridus, kui me räägime inglisekeelsest nagu põhi- ja keskkooliharidusest, et neid tahke ja komistuskive rääkimata siis sellest individuaalsest kogemusest, mis ta seal poes tunneb, kui ta valib hapukoort, kohupiima ja ma ei tea, petti. Et neid on väga palju, ehk siis üritage läbi mõelda kogu see teekond tema perspektiivist ja mõelge, mis on kõige suuremad ohukohad ja kuidas saaks teda nendel sammudel aidata. Ja otsige võimalusi, kuidas toetada. Need võivad olla relokatsiooniteenused, need võivad olla sisemised, näiteks, ma ei tea, mõnes ettevõttes on oma nomaadide chat, kus antakse nõu. See on väga toetav, sest need inimesed on samas kohas olnud. Väike risk küll on selles, kui panna kokku väga palju välismaalasi, kes kõik on selles madalpunktis, eks ju. Siis sellest saab suur kirumise pidu ja väga palju head see idee. Et on hea, kui on keegi, kes on sellest välja tulnud ja kes juba teab, mis ees ootab. Aga selline toetav õhkkond ka nii-öelda keegi, kes on selle kogemuse läbi teinud ja samuti võiks olla keegi, kes on kohalik, kes võtab selle rolli, et ma toetan siin natuke rohkem kui võib-olla ainult tööülesannetes. Riigi poolt on pakutud erinevaid teenuseid. Settlinestonia.ee pakub kohanemiskoolitusi tasuta, kõik, kes on saanud elamisloa või ID-kaardi, Euroopa Liidu kodanikud siis, päevased koolitused üldiselt elukohta, õpirände raames tulijatele, on töö ja ettevõtluse kohta, pererände raames tulijatele, samuti tasuta keelekoolitused
Integratsiooni sihtasutusel on erinevaid teenuseid. Et neid asju on palju, aga tihti nad ei jõua selle välismaalaseni, sest et tal on lihtsalt nii palju infot, eks ju. Igapäevane elu, uus tööelu, kõike seda on väga palju. Et mõelge, mis võiks olla kõige efektiivsem ja kõige parem viis teda toetada sellel teel, sest et tegelikult see, nagu me nägime, eks ju, valudest, see kulu, see aeg, see vaev, et ta siia saada oma oskustega on olnud väga suur. Ja samuti meeskonnasiseselt on väga oluline valmistada meeskondi siis ette, et me kõik peame võtma väikese sammu tagasi, analüüsima ennast, kuidas me käitume, eks ju, et kultuuriliselt erinevate kultuuridega koostöö tegemine ei ole ainult selline stereotüüpne õppimine, et näed Indias inimesed, mida see tähendab, kui sa pead niimoodi liigutad või kuidas on kusagil kombeks süüa või millised usulised kombed on, vaid tegelikult me peame analüüsima iseennast, samamoodi ka meie eestlastena. Et kes ma olen, mis on minu põhiväärtused ja kuidas need mõjutavad seda, kuidas ma käitun. Kuidas need mõjutavad minu suhtlemisviisi, seda, kuidas ma olen harjunud juhtima või meeskonnas töötama, eks ju, me oleme väga individualistlik kultuur, võrdlemisi madal hierarhia, kuidas ma lahendan probleeme, kuidas ma annan tagasisidet, Eestis tagasiside, kui siis ainult, eks ju, konstruktiivne kriitika, positiivset tagasisidet, milleks? Kui on hästi tehtud, siis ma ei ütle midagi, eks ju. Aga kellelegi, kes tuleb kultuurist, kus see on väga vajalik, võib see olla väga valus olukord, tal tekib tunne, et ma ei ole siin hinnatud, ma ei ole väärtustatud. Neid tahke selle kultuurilise mitmekesisuse ja kaasatuse teemal on nii palju, ma olen Mainoris loengut pidanud sellel teemal, ja teen koolitusi, see on nagu väga oluline, väga lai teema, aga lihtsalt mõista seda, et see on miski, mis mõjutab seda, kui hästi me koostööd teeme ja see ei ole ainult see, et see välismaalane peab ära õppima meie Eesti kohta, eks ju, et kuidas siin on kombeks, vaid tegelikult, kui me mõtleme selle sõna peale nagu integratsioon, siis see ei ole assimilatsioon, see on integratsioon, see on kahepoolne protsess. Ehk siis integratsiooni eesmärk on see, et mina, kes ma tulen uude kohta, hoian midagi endast ja võtan vastu seda, mis on siin ja samamoodi meie vastuvõtjatena hoiame ise ennast, aga samas oleme avatud ka sellele uuele. Ehk siis see on kahepoolne tee. Nii. Ja mida veel? Praegusel hetkel, 11 aastat hiljem pärast selle alustamist, välisvärbamine ei ole enam midagi, mida sa otsid kivi alt, vaid me näeme ettevõtteid, kes värbavad relokatsiooni spetsialiste endale meeskonda. Töökuulutused on inglise keeles, väga paljud ettevõtted on muutunud rahvusvaheliseks. Ehk siis, kui te olete tegemas esimese samme, rääkige ka teiste ettevõtetega, küsige nende kogemusi, mis on nende murekohad olnud, mis on see nende teekond olnud ja sealt saate juba ka palju võib-olla soovitusi, innustust, julgustust. Võt, nii. Kas on sellised firmad, kes rääkivad oma probleemid? Jaa. Ma proovisin. Isegi sõbrad ei räägi mulle, mis probleemid. Ma te räägite, ma helistan firmale, kuulge, davai. Jaa, see oli... Sellega kõige rohkem probleem on. Mitte keegi info üldse ei anna sulle. Kusjuures aastaid tagasi Piret Potisepp, kes praegu on Kaubandus-Tööstuskojas, siis ta oli MKM-is, tema näiteks korraldas selliseid välisvärbamise üritusi, kus käidigi mõne aja tagant mingis ettevõttes, kes jagas oma kogemusi, sealt tulid teiste ettevõtete esindajad ja räägiti väga ausalt. Nii ma mäletan käimist mõnes tööstusettevõttes, kus räägiti olukordadest, kus keegi teisest riigist räägib, jaa, ma oskan seda tööpinki kasutada ja keevitada ja seda ja teist, ütleb kohale, et tegelikult nii hästi ei oska. Et neid valukohti ja neid nagu murekohti, mis on erinevaid ja inimesed jagavad neid, aga jah, selles suhtes ma ei tea, kas praegu on sellist kogemusjagamist taas, see oli väga tore ürituste seeria, mis toona toimus, et võib-olla keegi võiks midagi sellist uuesti... Ma saan aru, kui mulle räägitakse ja siis panevad väiksel nurgal panevad seal hindad. Ma saan aru, kuulge, see on liiga palju nende jaoks. Siis kõik tahavad jagada, ütleme, mitte tasud, aga praegu palju maksavad seda. Räägitakse mentoriks. Nii, aga me juba lahkusime diskussiooni, ma tahtsin küsida, et kas sa tahad või sul on veeks lahti? Jaa, ma tegelikult lihtsalt kokkuvõttes tahtsin öelda, et rahvusvaheline värbamine on raske, aga sellega võib kaasneda väga palju positiivset ja et kui sul on õige ettevalmistus, siis see viib eduni ja mulle väga meeldib minu hea sõbra üks
ühe ettevõtte juht, kes tuli Eestisse Kanadast. Ta oli omaenda ettevõtte esimene välismaalane, kui välja arvata, et selles ettevõttes, kui ta selle juhtimise üle võttis, oli 2 ruumi. Venekeelne ruum ja eestikeelne ruum. Ja selle 5-6 aastaga, mis ta on Eestis olnud, ta on muutnud selle. Ma arvan, et seal on 20 erinevat rahvust, mis on esindatud. Nende meeskond on kasvanud meeletult nii numbrites, tulemustes. Ja ma mäletan, kui me kunagi rääkisime mitmekesisuse teemal, siis ta ütles, et aga maailmas ei ole ühtegi kohta, kus mitmekesisus oleks negatiivne. Et kui me isegi mõtleme taimekasvatuse peale, eks ju, sul on põld ühte taime ja sinna tulevad haigused, erosioon, mis iganes. Aga kui sa tood neid sinna selle mitmekesisus, see toetab seda ökosüsteemi. Ja sama kehtib, ma arvan, ka organisatsiooni suhtes, et tasub loodust usaldada ja uskuda ja võtta sealt eeskuju. Väga tore ettekanne. Tahtsin seda küsida, kas te olete kuidagi ka statistiliselt mõõtnud, et missugustele ametipositsioonidele või missugustesse sektorites siis nagu rohkem tullakse, et kas tippspetsialistid või oskustööjõud või? No tegelikult on ikkagi see, et kuna välisvärbamine on kulukas, siis üldjuhul värvatakse seda rohkem positsioonidele, kus on suurem lisandväärtus. Ehk siis tippspetsialistid IKT-sektoris, tööstuses me näeme tegelikult väga suurt vajadust. Meil on ka seadusandlikud teatud piirangud, et meil on mõned positsioonid, mõned valdkonnad, mis on tehtud nii-öelda kvoodivabaks või kus palganõuete osas on mingisuguseid nagu leevendusi. Näiteks inseneerias möödunud aastal oli siin, või oli see isegi ikkagi eelmisel aastal vist oli suur uuring, et ka seal on suur vajadus välistalentide järgi ja tööstusettevõtetesse. Kui see algas, ütleme, IT-finantsettevõtetes, siis ma näen, et üha rohkem liigub see tööstusesse ka nii-öelda väga hinnatud oskustöö juurde, sest meil ei ole lihtsalt piisavalt inimesi. Aga tavaliselt valmisolekut sellistele nii-öelda esmastele positsioonidele värvata siiski liiga palju ei ole, sest et sellega kaasneb kulu ja nendel positsioonidel võib-olla ei nähta seda tagasiteenimist. Ütelge palun, kas on meil sellised uuringud, mis annavad prognoosi 5-10 aastaks, millised meil, ütleme, töötajad on vaja, saite aru, jah? Kui praegu inseneri on vaja, kas ütleme kõik sellised, kus seda võtta info? Oska kutsekoda. Ikkagi seal? On olemas. Just raport paar päeva tagasi välisvälisvaja. Aitäh!